أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwas samii'ul 'aliim. Bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwas samii'ul 'aliim. Bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwas samii'ul 'aliim. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilaikan nusyur. Allahumma amin. InsyaAllah kita akan teruskan siri kajian hadis kita. Dan kita masih bicara tentang bab birrul walidain wa silaturrahim. Hari ini kita akan pelajari hadis yang ke 1486. Hadis yang ke 1486 kaitan dengan adab berkawan atau adab berjiran. Perlu dimaklumi bahawa dalam kitab Subul Salam, kitab yang terakhir, yakni Kitabul Jami', hadis-hadis yang menyenaraikan tentang adab, akhlak. Sengaja hadis-hadis yang berkaitan akhlak diletakkan, ditempatkan bagian akhir. Mungkin si pengarang hadis, si penulis hadis, bahkan hampir semua melihat bahwa akhlak atau ihsan adalah kemuncak beragama. Dahulu telah kita pelajari sama bahwa maratibut tadayyun, tingkatan-tingkatan beragama, mula daripada yang paling rendah, yakni al-Islam, kemudian meningkat menjadi al-Iman, dan kemuncaknya adalah al-Ihsan. Itu sebabnya kenapa peranan atau kedudukan akhlak di dalam agama Islam ini berada pada kedudukan yang sangat-sangat mulia, yang sangat-sangat penting, sehingga seringkali kita jumpai dalam hadis Nabi ketika Nabi memberitahu kita tentang kesempurnaan Islam atau kesempurnaan iman seseorang, itu ditentukan oleh akhlaknya. Artinya apa? Jika Islam seseorang maknanya
amal ibadahnya. Dari segi zahir, dari segi syarak telah menepati ketetapan agama yang dicontoh oleh Nabi. Kalau dalam istilah fikahnya, yakni amalan ibadahnya dianggap telah sah, yang dengannya gugur kewajiban tersebut dari orang tadi. Jika akhlaknya atau jika amal ibadah ini tidak melahirkan akhlak yang mulia bagi pelakunya, maka ibadah itu dianggap sia-sia. Amalan itu dianggap kosong. Itu hadis yang sangat masyhur sekali, dan ini pernah kita bincangkan. Bagaimana seseorang jumpa Nabi dan bertanya kepada baginda. Yang bertanya ini kagum dengan seorang tersebut, dikagumi akan ibadah solatnya di malam hari dan puasanya di siang hari, tetapi tidak pandai menjaga lidahnya. Sering kali menyakiti orang lain, khasnya jirannya, dengan perbuatannya atau dengan ucapannya. Lalu Nabi memberi tahu, la khaira fiha ya finnar. Tidak ada kebaikan sedikit pun pada seseorang yang kamu kagum akan ibadahnya itu, karena tidak ada kebaikan sedikit pun baginya dan dia nanti di neraka. Sebab itu tadi saya nyatakan, sesempurna apapun ibadah yang dilakukan oleh seseorang, sehingga karena sempurnanya ibadahnya dianggap sah, gugur kewajibannya, tapi jika ia tidak melahirkan akhlak yang mulia, sia-sia. Demikian juga iman. Imannya sudah betul menepati apa yang diajar oleh Nabi. Bagaimana iman pada Allah, bagaimana iman pada Rasul, bagaimana iman pada hari akhirat. Tidak campur syirik umpamanya. Tetapi jika akhlaknya tidak elok, akhlaknya buruk, Nabi pun masih mengatakan la yu'min, la yu'min. Dia itu tidak beriman. Ada yang memahami la yu'minu ahadukum, maknanya tidak sempurna iman. Walha dari segi kaidah keimanan, imannya tak ada cacat celah. Imannya betul, macam mana mengimani Allah itu macam mana, mengimani sifat Allah itu macam mana, iman pada Nabi, pada akhirat itu macam mana, sudah betul. Tetapi jika punya akhlak yang buruk, Nabi kata dia itu tidak beriman. Sebab itulah tanda aras kesempurnaan iman atau Islam seseorang itu terletak pada akhlaknya. Walaupun kita tak bolehlah berkata bahawa yang penting akhlak, iman, Islam tak betul pun tak apa, tak boleh juga. Jadi ibarat bangunan, selepas fondasinya kuat, bangunannya kukuh, ya, maka ihsan adalah penyempurna terakhir. Penyempurna terakhir, sesuai untuk dihuni, layak untuk didiami, ya, terselamat daripada mara bahaya. Jadi bila Islam seorang telah hebat, imannya pun demikian juga, tidak boleh berhenti di situ.
yakni mesti diusahakan untuk menyempurnakan akhlaknya. Sebab itulah selama ini hadis-hadis yang kita pelajari memang bagian akhir ini semuanya bagian akhlak. Kita bicara daripada segi tanggung jawab dan hak sesama muslim, itu kan akhlak. Masa berjumpa macam mana, bila sudah muslim bersin macam mana, bicara tentang adab makan, minum, bahkan memakai selipar pun disebutkan oleh Nabi dalam hadis-hadis sebelumnya. Macam menanggalkan macam mana, adab semasa berbelanja macam mana, adab semasa bertanya. Subhanallah, semuanya kaitan dengan adab. Termasuklah hadis yang kita nak pelajari ini, yakni hadis yang ke 1486 an Anas ibni Malik radhiyallahu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala walladhi nafsi biyadihi la yu'minu 'abdun hatta yuhibba li jarihi ma yuhibbu li nafsihi. Hadis yang disepakati oleh Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim. Daripada Anas bin Malik radhiyallahu an, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Walladhi nafsi biyadihi," demi zat yang jiwaku berada di genggaman tangannya. Maknanya demi Allah. Bersumpah Nabi. Nak menyampaikan perkara ini Nabi bersumpah. La yu'minu 'abdun, tidak beriman seseorang hamba. Subhanallah. Tidak beriman seseorang hamba hatta yuhibba li jarih, sehingga ia mencintai akan jirannya, ma yuhibbu li nafsi, sebagaimana ia mencintai dirinya sendiri. Di dalam matan yang lain, la yu'minu abdun hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, sehingga ia mencintai saudaranya sebagaimana ia mencintai diri sendiri. Mari kita gabungkan sahaja kedua-dua hadis ini, yakni sama ada li jarihi kepada jirannya atau li akhi pada saudara-saudara semuslimnya. Kita pelajari sekali sahaja kedua-dua sekali ini. Jemaah sekalian, ini adalah adab yang sangat-sangat penting, bahkan diutamakan sekali dalam Islam. Ini kaitannya dengan al-ukhuwah al-islamiyah. Al-ukhuwah al-islamiyah, persaudaraan dalam agama. Ini minimum. Al-ukhuwah al-islamiyah. Mungkin lebih meningkat lagi, ada al-ukhuwah al-wataniyah, persaudaraan karena sama-sama bangsa. Sama-sama bangsa Malaysia umpamanya, warga Malaysia. Itu al-ukhuwah al-wataniyah. Peringkat yang tertinggi al-ukhuwah al-bashariyah,
persaudaraan sesama manusia. Agama Islam adalah jagohnya dalam menggalakkan dan memastikan bahawa manusia ini dicipta oleh Allah hendaklah bersaudara. Pertama yang diutamakan yakni persaudaraan sesama Muslim. Sesama Muslim. Bila sesama Muslim sudah bersaudara, merasa macam saudara, saling mengambil berat, tolong menolong, tidak saling menyakiti, tidak saling menghina, barulah Islam suruh kita meningkatkan menjadi al-ukhuwah al-wataniyah. Persaudaraan dalam skop yang lebih besar, lebih luas, yakni menjalin persaudaraan sesama warga negara, wataniyah. Macam di Malaysia, kan tidak semua Muslim. Jadi orang Muslim sudah bersatu sesama Muslim, kemudian Islam galakkan bersatu sesama warga negara. Dan warga Malaysia yang agama lain, yang bersaudara. Dalam arti kata hidup rukun, saling menghormati, saling menghargai, tidak saling menzalimi. Bukan saling mengakui kebenaran agama kepercayaan, ya, bukan begitu. Al-ukhuwah al-wataniyah ini tidak bermakna Islam menyuruh umatnya mengakui kebenaran agama orang lain yang berbeza dengannya, bukan. Tetapi yang dimaksudkan yakni hendaklah orang Islam ini menahan diri daripada melakukan apa sahaja yang menyakiti, yang menzalimi orang lain walaupun berbeza agama, tetapi sama dari segi warga negara. Wataniyah. Kemudian Islam menggalakkan lagi, bila di negara itu sudah rukun, sesama agama sudah berukun, dengan orang yang beragama pun sudah rukun. Paling besar sekali yakni al-ukhuwah al-basyariyah, yakni persaudaraan sesama manusia. Siapapun asal ia makhluk Allah bernama manusia, bangsa apa, warga negara apa, agama apa, Islam tidak membenarkan melakukan kezaliman, penindasan kepada mereka. Ini akhlak. Dan Islam jelas punya garis panduan dalam hal ini. Dalam hal ini. Yang walaupun hingga saat ini ukhuwah tadi belum dapat diwujudkan dengan sempurna. Jangankan nak mengharapkan al-ukhuwah al-basyariyah, al-ukhuwah al-wataniyah pun belum tercipta. Jangankan nak menghayalkan al-ukhuwah al-wataniyah, sedangkan dalam bab al-ukhuwah al-islamiyah pun belum ketara. Sesama Muslim pun masih belum ada ukhuwah, sehingga makin kecil dan sebagainya. Ini sebetulnya cabaran umat Islam akhir zaman. Malangnya hadis-hadis akhlak ini seringkali dianggap remeh oleh kebanyakan orang Islam. Walha Rasul sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda di dalam hadisnya, innama bu'ithu liutammima husnal akhlaq. Hanya saja aku ini dibangkitkan semata-mata untuk menyempurnakan akhlak yang baik. Dalam matan yang lain, innama bu'istu liutammima salihal akhlaq. Hanya saja aku dibangkitkan oleh Allah semata-mata untuk menyempurnakan salihal akhlak, akhlak yang saleh, yang baik juga. Dalam matan yang lain,
berbunyi innama bu'ithu liutammima makarimal akhlaq. Hanya saja aku dibangkitkan oleh Allah semata-mata untuk menyuruhkan budi pekerti yang mulia. Mungkin berbeza bunyi matan, tapi maksudnya sama. Bila Nabi kata innama, hanya saja, ini memberikan maksud bahawa intinya Nabi ini tidak diutus oleh Allah kecuali satu saja tugasnya, memperbaiki akhlak manusia. Ima akhlaknya dengan Allah melalui iman yang betul, syariat yang benar. Ima akhlak kepada Nabi, akhlak kepada orang tua, akhlak semasa bekerja, akhlak segala-galanya lah. Bahkan akhlak di meja makan termasuklah akhlak semasa memakai slipper pun oleh Nabi, tidak dilepaskan. Baik, berkaitan dengan hadis ini di mana Nabi bersumpah, memulakan sabdanya dengan sumpah, demi zat yang jiwaku berada di genggam tangannya, demi Allah. Ini merupakan betapa pentingnya apa yang Nabi nak sampaikan, yakni dengan karena Nabi nak beritahu satu di antara tanda kesempurnaan iman seorang. Iman seorang itu sempurna ke tidak ke? Satu di antara tandanya, kata Nabi, yakni bagaimana pergaulannya dengan kawan-kawannya dan jiran-jirannya. Luar biasa. Berbaik, pergaulan dengan kawan, pergaulan dengan jiran, Nabi jadikan sebagai penentu, tanda aras kayu pengukur bagi kesempurnaan iman seseorang. Tidak sedikit di dalam hadis Nabi, puluhan jemaah sekalian, hadis Nabi yang berkaitan dengan perkara ini, dengan matan yang berbeza-beza bunyinya, tentang jiran. Baik, sebelum saya uraikan lebih lanjut, saya menyampaikan beberapa hadis Nabi yang berkaitan dengan jiran. Sampai ayat hadis ini, kemudian hadis yang lain daripada Aisyah Ummul Mukminin radhiyallahu anha. Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Saya ingin bacakan saja. Ma zala Jibrilu yusini bil jar hatta dhanantu annahu sayurithuhu. Jibril sentiasa mengingatkan kepada aku, mewasiatkan kepada aku tentang jiran, kata Nabi. Banyak kali Jibril mengingat aku tentang hak jiran. Hatta dhanantu, sehingga aku menyangka, sehingga aku fikir, aku kira, annahu sayurithuhu, bahawa jiran itu akan mewarisinya nanti bila jirannya mati. Sampai begitu sekali Jibril mewasiatkan padaku, mengingatkan padaku tentang hak jiran. Karena seringnya Jibril mengingatkan, sehingga aku menyangka jangan-jangan jiran kita itu dapat mewarisi harta kita bila kita mati, atau bila dia meninggal, jangankan kita termasuk ahli warisnya. Jiran kan tidak akan menjadi waris ahli waris. Itu menunjukkan bahawa hak jiran atau hak berjiran itu sangat besar. Abu Dzar Al-Ghifari pernah berkata, Nabi SAW bersabda dalam hadis Muslim, kata Nabi, ya Aba Dzarrin, wahai Abu Dzar, idza tabakhta maraqatan fa'akthir ma'aha wa ta'ahad jiranaka. Wahai Abu Dzar, apabila kamu masak marqah, ya, marqah itu makna masakan yang berkuah, fa'akthir ma'aha, maka perbanyakkan airnya, wa ta'ahad jiranaka, dan adalah kamu agih atau kamu bagi bagikan pada jiran-jiran kamu. Subhanallah, ya.
Bila seseorang itu masak, hendaklah dilebihkan supaya ia dapat berbagi dengan jirannya. Tidak mungkin Nabi bicara sesuatu yang remeh-temeh. Apatah lagi ya Rasulullah yang semua ucapannya keluar berdasarkan wahyu Allah. Bagaimana mungkin Nabi sebagai utusan Allah dan sabdanya berikan wahyu Allah, bila yang Nabi sampaikan ini benda yang remeh-temeh. Jadi rupa-rupanya berbagi makanan, saling kira-kira, itu ajaran yang luar biasa, yang diambil berat oleh agama Islam. Jadi berbagi rezeki rupanya di sini maksudnya. Kemudian dalam hadis yang lain, hadis sahih Targhib, Imam Sunan Albani daripada Anas bin Malik, baginda bersabda, "Ma min muslimin," tidak ada seorang muslim pun yamutu yang meninggal, "fayashhadu lahu arba'atun," lalu menyaksi akan dia muslim yang mati tadi, 4 orang, ahlu abyatin min jiranihi, 4 orang ahli rumah daripada jiran-jirannya. Ada 4 orang daripada jirannya memberikan kesaksian. Ini jiran al-adnain, yang paling dekat, bukan jiran jauh, jiran sebelah rumah. Annahum la ya'lamuna illa khairan, bahwasanya 4 ahli rumah jiran yang dekat itu memberi kesaksian bahwa mereka ini tidak melihat pada diri si mati kecuali kebaikan. Ada orang meninggal, 4 orang daripada jirannya memberikan kesaksian kepada dengan Allah Subhanahu Wa Taala bahwa yang meninggal ini orang yang baik belaka. Karena kata 4 orang jiran tadi, kami sepanjang berjiran dengan si arwah ini tak pernah melihat daripada orang si mati ini kecuali kebaikan belaka. Illa qala Allah, melainkan Allah pun berfirman, qad qabiltu ilmakum fihi. Allah berfirman, sungguh aku telah menerima pengakuan kamu, aku pernah menerima kesaksian kamu. Wa ghafartu lahu ma la ta'lamun, dan aku telah ampunkan bagi si mati apa-apa yang kamu tidak ketahui. Jiran memberikan kesaksian bahwa ia melihat kebaikannya sahaja, tidak melihat keburukannya. Lalu Allah kata, ya, aku terima kesaksian kamu itu. Dan keburukan si mati yang kamu tidak ketahui ini, aku ampunkan. Subhanallah. Pengakuan jiran atas kebaikan si mati menjadi penyebab bahwa dosa si mati ini dapat pengampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tak dahsyatnya kedudukan berbaik-baik dengan jiran. Di dalam hadis yang lain, hadis muttafaqun alaih daripada Abi Hurairah, ini nanti di belakang sebenarnya ada hadis-hadis ini, jadi saya sampaikan sekali, saya jelaskan sekali saja. Nabi SAW bersabda, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, 3 kali. Demi Allah dia tidak beriman, demi Allah dia tidak beriman, demi Allah dia tidak beriman. Ya, walaupun ulama hadis berbeza penafsirannya. Ada yang mengatakan la yu'min, la beriman, tidak ada iman sama sekali. Ada yang mengatakan ay la yaqulu imanu, tidak sempurna imannya. Tak apalah, terlepas daripada penafsiran yang berbeza, yang pasti iman seorang itu dipertanyakan. Itulah. Sama ada bertahan karena tidak ada iman atau masih belum sempurna. 3 kali Nabi kata, tidak beriman, tidak beriman, tidak beriman. Qila man ya Rasulullah, ya Rasulullah, siapakah orang yang engkau katakan tidak beriman, tak ada beriman, tak sempurna iman, tak ada iman? 3 kali itu. Qala, Nabi bersabda, alladzi la ya'manu jaruhu bawa'iqah, orang yang jirannya tidak selamat daripada gangguan kejahatannya.
A berjiran dengan B. Selama A berjiran B ini, A merasa tidak tentram, tidak nyaman daripada gangguan B karena kejahatannya. Maka B ini walaupun seorang Muslim, seorang mukmin, Nabi nafikan keimanannya. Bermakna seseorang baru sempurna imannya jika jirannya selamat daripada gangguannya. Yakni jiran itu tidak pernah menyakiti, menyusahkan jirannya. Bahkan dalam hadis Muslim lebih menakutkan, la yadkhulul jannah man la ya'manu jaruhu bawa'iqah. Tidak masuk surga seseorang yang jirannya tidak merasa selamat daripada gangguannya. Subhanallah. Bermakna menyusahkan jiran, menyusahkan kawan itu bukan dosa kecil gitulah. Dosa besar. Dosa besar kerana Nabi menyatakan dengan sebab menyusahkan jiran, perbuatan menyusahkan kawan menjadi penghalang orang itu masuk surga. Menyebabkan iman seseorang itu dinafikan oleh Nabi. Sama ada dinafikan secara menyeluruh ataupun dinafikan kesempurnaannya. Kemudian dalam hadis yang lain daripada Al-Miqdad bin Umar bin Amr bin Aswad, baginda Nabi SAW bersabda, "Ma taquluna fiz zina?" Apa pendapat kamu tentang perbuatan zina? Qalu haramahullahu wa rasuluh. Sahabat menjawab, perbuatan zina yakni perbuatan yang Allah dan Rasulnya haramkan. Fahuwa haramun ila yaumil qiyamah. Dan perbuatan zina itu perbuatan yang Allah haramkan hingga hari kiamat. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li ashabi, lalu baginda bersabda kepada sahabatnya, la ayyazniyar rajulu bi asyri niswatin aisaru alaihi min ayyazniya bimra'ati jarihi. Subhanallah. Waliyadzubillah. Baginda bersabda, sungguh seseorang lelaki yang berzina dengan 10 wanita itu masih lebih ringan atasnya daripada berzina dengan istri jirannya. Berzina adalah perbuatan yang diharamkan hingga hari kiamat. Dosanya dosa besar. Tapi Nabi memberitahu kita, berzina dengan perempuan jirannya, istri jirannya, dosanya yakni jauh lebih besar daripada berzina dengan 10 perempuan. Kan luar biasa itu. Sedangkan berzina dengan seorang sudah dosa besar. Kalau 10 orang, 10 dosa besar. Tapi dosanya Nabi kata masih ringan berbanding dengan dosa berzina dengan jirannya. Faqala ma taqulun fi syirqah. Lalu Nabi bertanya, apa pendapat kamu tentang perbuatan mencuri? Qalu harramahallahu wa rasuluhu wa ya haramun. Mencuri adalah perbuatan yang Allah haramkan dan Rasul haramkan dan ia haram hingga hari kiamat. Lalu baginda bersabda, la ayyasriqar rajulu min ashri abyatin aisaru alaihi min ayyasriqa min jari. Sungguh jika seseorang itu mencuri daripada 10 rumah orang, dia telah berjaya mencuri, merompak 10 rumah, itu dosanya tak tahulah berapa banyak. Tapi Nabi bersabda, mencuri 10 rumah itu masih lebih ringan dosanya dibandingkan mencuri rumah jirannya. Subhanallah. Wahal mencuri rumah siapapun dosa besar. Mencuri 10 rumah lagi banyak dosa. Tapi dosanya masih lebih ringan berbanding jika orang itu mencuri rumah jirannya. Demikian seterusnya
Orang menyakiti orang, dosa besar. Menyakiti 10 orang, lagi banyak, lagi besar dosanya. Tetapi menyakiti hati 10 orang, dosanya masih lebih ringan berbanding menyakiti hati kawan dan jirannya. Ini kan luar biasa ini kan. Lalu apalah artinya kalau kita renung, kita ingin beramal Islam dengan sempurna? Seberapa berat agak-agak pahala solat kita, pahala mengaji kita, pahala haji kita bila ditimbang dibandingkan dengan dosa apa yang kita lakukan karena melanggar bab akhlak yang seperti ini, yang seperti ini. Sangat berat. Ini bermakna jiran atau kawan itu sebenarnya mempunyai hak lebih daripada yang lain. Bukan sesama Muslim tidak ada hak, tapi jiran atau saudara atau orang dekat atau kawan dekat itu punya hak lebih. Sehingga di dalam hadis sahih riwayat Ibnu Majah daripada Ibnu Abbas radhiyallahu an, baginda bersabda, "Man kanat lahu ardun fa arada bai'aha falyaridha ala jari." Masyaallah. Sesiapa saja yang punya tanah dan dia hendak menjualnya, maka hendaklah mula-mula tanah yang hendak dijual itu ditawarkan kepada jirannya dahulu. Kod-kod jirannya memerlukannya. Nak jual barang apa saja ke, maka hendaklah tawaran diutamakan kepada orang yang dekat dengannya. Mana tahu mungkin jiran perlu memerlukan itu, nak itu, tapi karena kita tidak tidak tawarkan kepadanya, ini perbuatan yang tidak menepati syariat Allah. Terakhir hadis yang ingin saya sampaikan sebelum saya simpulkan, hadis riwayat Abu Daud, Sunan Abu Daud, daripada Abi Hurairah radhiyallahu an. Ja'a rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam yashku jarah. Ada seorang sahabat datang menemui Nabi sallallahu alaihi wasallam mengadu tentang perangai jirannya. Jirannya tidak baik kepadanya, lalu mengadu kepada Nabi. Faqala, lalu Nabi bersabda, idhab fasbir. Tak apalah, kamu balik sajalah ke rumah kamu, sabar sajalah dengan perangai jiran kamu. Fa'atahu marratain aw thalathan. Orang itu balik, lain kali jumpa Nabi, Nabi membagi nasihat masih sama saja. Perbaliklah, sabar sajalah pada perangai jiran. 3 kali orang itu jumpa Nabi, minta nasihat, 3 kali pula Nabi memberi jawapan yang sama. Balik sajalah dan sabar. Setelah kali berikutnya dia jumpa Nabi, jiran masih tidak berubah, kawan itu pun dah tak sabar, tak tahan dengan perangai jirannya. Apa nasihat Nabi berikutnya? Idhab, kau pergi saja. Fatrah mata'aka fit tariq. Kamu keluarkan barang-barang kamu, lalu kamu campak di jalan depan rumahmu. Ini semacam demonstrasi ini. Ini protes. Protes keras. Kamu keluarkan barang-barang kamu di jalan depan rumahmu. Fataraha mata'ahu fit tariq. Lalu sahabat ini mengikuti apa nasihat Nabi. Di balik rumah, dikeluarkan barang-barangnya, dicampak keluar rumah, letak di jalan. Lalu orang tu tunggulah di tepi jalan. Faja'alan nasu yas'alunahu. Lalu setiap orang yang lalu di jalan itu bertanya kepada orang ini, kenapa kamu berada di luar rumah kamu? Dan kenapa pula barang-barang kamu letakkan di luar rumah, campak di tepi jalan? Fayukhbiruhum khabarahu. Lalu si lelaki ini menceritakanlah alasannya. Saya berada ni karena saya tak tahan duduk di rumah saya sendiri, karena jiran saya sentiasa menyakiti saya.
Sebab itu saya duduk di jalan ini dengan barang-barang kalau tak jalan. Akhirnya semua sahabat yang mengetahui kisahnya simpati kepadanya, faja'alan nasu yal'anu. Faja'alan nasu yal'anunah. Lalu semua orang yang mendengar mengetahui kisahnya mengutuk dan melaknat jiran tersebut. Semua orang. Laknatullah alaihi, laknatullah alaihi, laknatullah alaihi. Oh, maknanya Allah akan melaknat jiran kamu tu sampai hati dia menyakiti kamu hingga kamu terpaksa duduk di luar rumah kamu sendiri. Mudah-mudahan Allah laknat dia. Allah laknat dia. Fa'alallahu bih wa fa'ala. Ya, Allah pun akan melakukan seperti mana Allah pun akan melaknat dia. Karena semua orang melaknatnya dan Allah pun mengkabulkannya. Faja'a ilaihi jaruh. Lama-lama jirannya pun ketakutan karena semua orang membencinya, Allah pun juga membencinya. Lalu jiran yang jatuh mendekati jirannya yang telah keluar rumahnya sendiri ini. Faqala, lalu jiran tadi berkata, irji, baliklah kamu ke rumahmu, masuklah semula ke rumahmu, tinggallah di rumah kamu sendiri. La tara minni syai'an takrahuhu. Mulai hari ini kamu tidak akan lagi melihat sesuatu yang kamu tidak sukai daripada aku. Maknanya bermula saat ini aku tidak akan melakukan perbuatan yang kamu tidak suka. Maknanya jiran tadi akhirnya menghentikan kezalimannya kepada jirannya. Pernah berlaku pada zaman Nabi itu. Jadi kalaulah seseorang jiran melakukan satu tindakan yang menyusahkan jirannya hingga jirannya tak tahan kemudian pergi meninggalkan, dosanya sangat besar sekali. Bahkan kalau dia tidak punya rumah, bolehlah duduk di rumah sendiri, minta simpati orang dahulu lalu cerita. Kenapa kamu duduk di luar rumah? Tak tahan di luar rumah, bising jiran. Bila semua nanti orang mengutuknya, maka Allah pun akan mengutuknya. Ini berkaitan dengan jiran sekaligus berkaitan dengan kawan. Baik. Ini hadis-hadis dan sangat banyak. Saya dah senarai al-ahadis hadis jiran, hadis-hadis Nabi yang sahih berkaitan dengan jiran saja. Saya senaraikan dan subhanallah, kalaulah hadis-hadis ini diamalkan dengan betul sebagaimana umat Islam mengamalkan solat, sebagaimana orang Islam mengerjakan umrah, saya fikir hidup di dunia macam dalam surga. Saya yakin hidup di dunia macam dalam surga. Jika hadis-hadis tentang kejiranan, hadis-hadis tentang persahabatan dan berkawan diamalkan bersungguh-sungguh oleh setiap muslim sebagaimana muslim mengamalkan puasa sunnah, puasa wajib, haji wajib, haji sunnah, saya yakin dalam masyarakat, dalam rumah, berjiran, berkomuniti, bermasyarakat, bernegara, terasa dalam surga. Tapi malangnya adalah kadang-kadang bab akhlak atau bab ihsan kurang beri tumpuan. Walha itu adalah kemuncak beragama. Baik, sebetulnya sebelum Nabi bercerita tentang kejiranan, bercerita tentang persahabatan, hak-hak kawan dan hak jiran, Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an telah memberikan telah memberitahu kepada kita dalam firman-Nya surah An-Nisa ayat yang ke-36. Surah An-Nisa ayat 36. Saya ulangi. Sebelum Nabi SAW bercerita tentang hak jiran, hak bersahabat, sebenarnya Quran sudah cerita. Dan kita maklum, Ahli Sunnah wal Jamaah, tentulah apa yang dikatakan Al-Quran ini sangat kuat. Sebab ia bersifat mutawatir. Yang disampaikan oleh Nabi kan kedudukannya di bawah sedikit. Sungguh pun hadis yang dikatakan itu mutawatir pun kedudukan kan masih tetap di bawah Al-Quran.
Maksud saya begini, ya. Jika sekiranya, ini kita andaikan, jika sekiranya Nabi tidak pernah cerita tentang bab kejiranan, ya bagi seorang Islam telah memadailah dengan berpandukan Al-Quran. Itu jika hadis Nabi tidak ada. Ini lebih daripada itu. Quran sudah jelas, Nabi pula menjelaskan lagi. Oh, lagilah. Wah, kalau daripada segi sepatutnya lah, tidakkah telah mencukupi bagi umat Islam bila Allah sudah berfirman? Jawapannya sudah. Kalau sudah, kenapa Nabi uraikan panjang lebar sehingga berpuluh hadis-hadis tentang jiran? Itu menunjukkan betapa seriusnya, betapa besarnya masalah ini. Betapa besarnya masalah ini. Ini salah satu dahulu semasa masih belajar. Ya, itu kaidah yang tak tahulah, itu mungkin kajian pensarah sendiri aja, saya kurang pasti. Dia kata, kalau kamu nak tahu perintah-perintah agama ini sepenting apa dalam kehidupan, coba kamu buat kajian. Katalah solat surut agama, zakat surut agama, kan? Bakti pada bapa surut agama. Coba kamu dah cari dalil-dalil solat dalam Al-Quran, kumpulkan ada berapa ayat, kemudian kamu cari hadis-hadis Nabi yang sahih berkaitan dengan solat juga, berapa jumlahnya. Kumpulkan hadis-hadis tentang birrul walidain dalam Quran, kumpulkan juga hadis-hadis Nabi yang sahih tentang birrul walidain. Lalu bandingkan mana yang banyak, katanya. Bila nanti kamu temukan Qurannya sudah ada, oh Quran bab solat sekian ayat, bab birrul walidain sekian ayat umpamanya, bab haji sekian ayat, yang hadis-hadis Nabi yang bab ini sekian. Nanti kamu akan dapat ambil kesimpulan. Satu, si antara kesimpulannya, mana-mana perintah agama yang dalilnya sangat banyak, iman daripada Quran dan hadis Nabi, maknanya perintah itu sangat-sangat penting sekali keduanya dalam agama. Bukan yang ada dalil satu tak penting, bukan begitu ya. Ini bukan cerita yang satu penting, satu tak penting. Ini yang satu penting, ini mustahak, ini lebih mustahak, ini lebih mustahak, begitulah. Itu satu kesimpulannya. Bila dalilnya kurang, itu sesuatu yang penting. Bila dalilnya lebih, itu sangat penting. Kesimpulan kedua, kata pesara Saru, bila satu-satu perintah itu dalilnya sangat banyak, katalah dalam Al-Quran satu saja ayatnya, tapi dalam hadis sangat banyak, itu memberikan maksud bahawa perintah itulah nanti yang paling banyak manusia mengabaikannya. Dan itu malang sekali. Perintah agama, apalagi wajib, ya, perintah wajib, ya kita wajib tunaikan lah. Tetapi ada perintah agama yang hukumnya wajib karena ramai manusia mengabaikannya, ima pada masa turunnya Al-Quran, ima masa selepas turunnya Al-Quran, pasal sekarang, biasanya dalilnya sangat banyak. Jadi banyaknya dalil itu, sama ada hadis itu menunjukkan, pertama tadi saya katakan, menunjukkan bahwa perintah itu sangat-sangat serius. Perbuatan itu sangat-sangat penting dalam kehidupan. Yang keduanya, menunjukkan ramainya manusia nanti mengabaikan. Sehingga ramai orang mengabaikan, peringatan itu banyak kali. Ya contohlah kalau umpamanya ramai orang lah katalah tidak patuh kepada SOP umpamanya, kan nanti peringatannya setiap saat. Suruh patuh. Jadi banyaknya, seringnya peringatan itu menunjukkan karena ramai manusia kurang ambil berat. Dan itu satu di antara keseriusan agama Islam untuk memperbaiki perangai umatnya. Itu kata pesara saya dahulu lah, menurut kajian beliau, setelah dicari. Oh iya rupanya. Sebab itulah dalil hadis jemaah sekalian, mulai pada yang sahih ya, hingga yang yang masyhur, yang ahad, yang sahih li dzatihi, yang sahih li ghairihi, yang hasan, yang
tidak terkira jumlahnya. Sangat-sangat banyak. Sangat-sangat banyak. Akhirnya kita pun, kenapa ya begitu banyak sungguh hadis-hadis tentang kejiranan dan hadis tentang persahabatan. Sahabatan. Tadi rupanya itulah. Betul. Kata sahabat-sahabat, akhirnya saya fikir, Masya Allah, benar. Pada zaman sekarang, memang masalah pergaulan, masalah ukhuwah Islamiyah sangat-sangat rapuh. Walaupun mereka mungkin terbang satu kapal terbang yang sama, duduk di hotel yang sama ketika haji, solat di masjid yang sama, naik bas yang sama, pergi sana, belum tentu mereka punya ukhuwah Islamiyah yang kuat. Mungkin hanya sama dari segi cara ibadahnya. Maksud saya mungkin hanya sama dari segi ubudiyahnya. Dari segi ubudiyah sudah jadi menyatu, tapi dari segi ukhuwah belum menyatu. Walhal dalam Al-Quran, coba perhatikan di dalam Al-Quran. Firman Allah Subhanahu wa taala, di dalam surah An-Nisa, surah Al-Anbiya maksudnya, dalam surah Al-Anbiya ayat yang ke-92. Ini satu di antara tafsirnya ya, bukan satu-satunya. Sebab satu-satu ayat ini jamaah sekalian ya, satu ayat dalam Quran ini maknanya bukan satu. Makna yang ditunjuk oleh ayat itu bukan satu. Banyak. Kandungan maknanya sangat banyak, sangat luas. Semakin mufassir itu cerdas memahaminya, mendalam pemahamannya, ya nanti banyaklah pengajaran yang dapat diambil dari satu ayat saja. Contoh di dalam ayat yang ke-92 surah Al-Anbiya ini. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahidah wa ana rabbukum fa'budun. Sesungguhnya ini adalah umatmu, yakni umat yang satu. Umat yang satu, satu umat. So ramai ini satu umat saja. Wa ana rabbukum, dan aku adalah Tuhanmu. Fa'buduni, maka sembahlah oleh kamu, ibadahlah oleh kamu akan aku. Makna yang biasa saya yakin sudah faham bagaimana asal usul ni, apa yang dimaksudkan satu umat. Satu umat dan sembahlah kamu akan. Baik. Di samping sekian banyak tafsir, banyak makna yang diterangkan perkara ini, satu di antara makna ayat ini, satu di antaranya bukan satu-satunya, berkaitan dengan apa yang kita pelajari hari ini, ukhuwah tadi. Ada satu kesimpulan yang sangat menarik dari ayat ini. Ayat ini sebetulnya antara ummatan wahidah dengan ana rabbukum fa'buduni ada kaitan yang sangat erat sekali. Kan ada waw di situ. Waw itu namanya waw mulil mutlaqil jam'i. Dua benda yang berbeza tapi tidak boleh dipisahkan. Itu mutlaqul jam'i. Ada dua benda yang berbeza, tetapi kedua-duanya tidak boleh dipisah. Berlaku hukum yang sama. Muhammad dan Ali pergi. Safara Muhammadun wa Aliun ila kharijiyah. Muhammad dan Ali pergi ke luar negeri. Maknanya Muhammad lain, Ali lain, tapi kedua-duanya sama-sama pergi. Itulah. Antara umat, satu umat dengan mengabdikan daripada Allah, ini tidak boleh dipisah. Baik. Alhamdulillah setakat ini yang kami pelajari dahulu. Satu di antara tafsirnya, bukan satu-satunya, bukan satunya tafsir. Di dalam masalah ibadah, kan ana rabbukum fa'buduni. Aku adalah Tuhanmu, maka sembahlah olehmu akan aku. Jamaah sekalian, di dalam bab ibadah,
Bab solat, bab zakat, bab puasa, memulakan Ramadan, berhari raya, pergi haji, menentukan tarikh wukuf, apa lagi? Semualah berkaitan ibadah lah. Qiyamul lail, apa lagi ni? Ya, boleh katakan kita sudah sama. Kita sudah sama betul dalam bab ibadah. Sudah boleh kata bersatulah. Bila solat, masalah lurusnya luar biasa. Rapat pula sebelum ada pandemi corona ini. Haji, semua sama, pergerakan sama. Jadi kita ni semua sudah bersatu, menyatu dalam ibadah. Kalaupun ada perbezaan yang kecil-kecil lah. Ya, mungkin dalam masalah furuk lah. Dalam agama Islam, sebagai umat Islam, saya berani menyatakan umat Islam sudah saya katakan bersatu dalam bab ibadah. Sebagai umat ibadah bersatu. Kalaupun ada perbezaan yang kecil-kecil saja. Ya, ada yang kecilnya mungkin ya ada perbezaan dari segi takbiratul ihram lah. Yang satu takbirnya tinggi, yang satu rendah. Perbezaan daripada letak tangan lah di atas dada atau di bawah. Perbezaan daripada nak sujud lah, lutut dulu atau tangan dulu. Tak apalah, itu pun yang sangat kecil sekali lah. Tapi bila kita tengok orang solat di Masjidil Haram 2 juta, tengoklah naik helikopter 1 kilometer, lalu tengok bawah, InsyaAllah kita kata sama sungguhlah orang tu solat. Semua sama, gerakannya sama, menyembah arahnya sama. Sama betul. Tapi tengoknya dari jauh. Tapi kalau dekat dan satu-satu, ya memang berbeza lah. Ada yang banyak gerak, ada yang ini, ada yang tengok bawah, ada. Secara umum, sama, kita sudah satu, jadi satu. Dalam bab ibadah. Allah mahukan, bila kita sudah bersatu dalam beribadah, sama dalam ibadah, Allah mahukan kesatuan beribadah ini hendaklah melahirkan kita sebagai satu umat. Kan dari umatan wahidah. Kita masih bermasalah dalam mewujudkan satu umat. Walaupun kita sudah insyaAllah berjaya dalam menseragamkan ibadah. Apalah artinya orang hanya duduk rapat-rapat, berdiri rapat-rapat, rukuk sama-sama, berdiri sama-sama, baca wukuf sama-sama, lontar jumrah sama-sama. Hari ke-9 semua masih di Arafah. Terbenam matahari, semuanya mesti bergerak. Apa artinya kita hanya sama dari segi ibadah? Tapi sebagai umat kita masih bergaduh. Jangankan sebagai umat basyariah, jangankan umat sebagai wahdah wataniyah, wahdah Islamiyah pun, ukhuwah Islam pun masih belum berukun. Jangankan ukhuwah Islamiyah. Kalau ukhuwah Islamiyah kan masih luas ya. Persaudaraan sama Muslim. Macam di Malaysia, Muslim kan macam-macam. Ada Muslim UMNO, ada Muslim PAS, ada Muslim PKR, ada Muslim Amanah, ada Muslim DAP. DAP pun ada Muslim je. Apalagi itu belum lagi. Macam mana nak menyatukan tu? Sama-sama Muslim tu. Ukhuwah Islamiyah pun masih bermasalah. Okeylah, ukhuwah Islamiyah katalah, okey. Ini dalam Muslim, dalam UMNO pun gaduh lagi. Sama Muslim tu. Tapi kenapa ya benda seperti yang sebenarnya 15 abad yang lalu, Quran sudah sentuh, Nabi sudah, itu saja mungkin kerana benda ini dianggap kecil, gitulah. Bagi mereka dianggap benda wajar. Gaduh itu wajar, bertengkar itu wajar. Kewajiban mewujudkan ukhuwah Islamiyah itu tidak terlalu mendesak. Orang hanya akan merasa bersalah bila tidak solat. Orang hanya merasa bersalah bila tidak berpuasa Ramadan. Itu bahaya sekali bagi saya itu. Walhal rajin puasa pun, rajin solat pun, bila ukhuwahnya hancur, Nabi kata la khaira fiha. Cuba macam mana kita memahami Islam tu? Islam. Inilah. Jadi ayat ini satu dan sangat menarik. Saya sangat tarik waktu itu. Ketika diuraikan oleh pensarah, kan kamu sudah sama, sekarang agama kamu sudah sama, Muslim, iya. Solat kamu berapa kali? 5 waktu. Puasa kamu 1 bulan. Bila solat menghadap mana? Kepada ke kiblat.
Berapa rakaat subuh? Semuanya 2 rakaat. Maka kami harapkan, Quran ini mengharapkan kamu, karena kamu sudah sama dari segi ibadah. Tuhan kamu berapa? 1. Kitab suci kamu apa? Quran. Sama nih semuanya nih. Maka Quran mengharapkan kamu mesti bersatu padu sebagai umat. Sebagai umat. Waktu itu diterangkan oleh pensarah ini, karena kami waktu itu gaduh. Udah. Saya terus terang saja. Jadi kami dalam mahasiswa ini ada namanya Persatuan Mahasiswa PMII, Persatuan Mahasiswa Islam Indonesia. Yang satu HMI, Himpunan Mahasiswa Islam. Sama-sama mahasiswa Islam. Hanya yang satu di fikrahnya lain, yang satu fikrahnya lain. Fikrahnya lain. Yang satu katalah HMI, Himpunan Mahasiswa itu lebih kepada fahaman-fahaman kekinian, ya, seperti mana ya lebih mengedepankan dalil lah, dalil. Kalau dalam agama, ya ini mesti dalilnya sahih, dan ini bisa dipelopori oleh Muhammadiyah. Yang PMII itu lebih kepada Nahdlatul Ulama, lebih kepada tradisional. Jadi agak berbeza pemahaman agama, tapi biasanya yang mereka perselisihkan itu hanya masalah furu'nya tadi. Ya, seperti solat tarawih 8 ke 20. Yang solat nak pergi solat tarawih 8, lalu sebelah surau yang solat 20 baling batu. Yang macam itulah. Dan itu sangat dahsyat itu. Saya masih ingat sungguh. Ya, itu mulai daripada awal 70-an hingga 80-an itu. Biasa itu. Waduh, yang sana nak pergi surau atau masjid, nak solat subuh, yang sembahyang subuhnya ada kunut, lalu depan surau yang sembahyang subuhnya tak ada kunut, baling batu, lari. Itu dah. Antara HMI dengan BNI gaduh ni dalam satu universiti. Jadi tak pernah akur. Dan saya ni tidak minat, benda itu tidak minat. Gaduhnya itu tak minat. Ya, mungkin karena daripada sekolah menengah dah diajar begitu. Tiba-tiba ada ayat ini dijelaskan panjang lebar oleh pensarah. Jadi, biasanya bila gaduh macam tu, saya tidak menyokong pada satu. Saya masuk dua-dua sekali. Itu pun lagi punca lagi. Saya masuk PMII. Itu ada di masa masuk dan diberi jawatan masing-masing. Kawan marah lah. Kamu masuk ni macam mana kamu nak kerja? Selagi kamu tidak sengaja menghalang saya untuk bekerja, yang kita adalah. Ya, maksudnya kalau nanti musyawarah SMA itu tunggulah, tidak bersamaan ada waktunya dengan ini, katanya. Kamu kan tahu bahwa antara kita dengan mereka memang tidak selalu ngam. Justru kamu benar tidak ngam, itulah saya masuk dua-duanya, kata saya. Ya, tapi nanti macam mana ini? Minta maaf ya, kamu perjuangkan apa? Ya, masih Islam. Kamu perjuangkan Islam. Kan matlamatnya sama. Nak menjadikan orang Islam. Saya tidak mau kalau kamu paksa saya untuk fanatik kepada persatuan ini. Ini hanya kenderaan nih. Di akhirat ini tidak ada ditanya, kamu dulu PMI atau HMI. Tidak ada, kata saya. Ya, ini terlalu fanatik. Jadi gaduh, akhirnya itulah dapat dilihat lama-lama, boleh menyatu. Satu di antaranya kesimpulan yang boleh menyatukan ayat ini disimpulkan begitu oleh pensarah tafsir saya. Kamu sudah sama ibadah kamu itu hendaklah dapat melahirkan ukhuwah, umat wahidah. Okey, mungkinlah orang bukan Islam ada setengah yang sudah membina bangsa sebagai umat wahidah. Kejiranan bagus, persahabatan bagus, bersatu padu, tapi mereka tidak ukhuwah, tidak bersatu padu dalam ibadah. Tuhannya macam-macam, kacau juga. Islam ni mengambil kira seperti ini. Apalah artinya puasanya sama-sama Ramadan, kan? Qurannya sama-sama kitabnya sama-sama satu. Tapi sebagai umat belum ummatan wahidah. So itu Nabi mulakan daripada yang paling dekat. Yang paling dekat dengan kita pasti jiran lah. Pasti kawan karib kita. Kawan bekerja, kawan sekolah, kawan apa sajalah. Itu yang paling dekat. Mulakan dengan itu.
Jangan sampai melakukan tindakan yang merenggangkannya. Ini bagi saya sangat penting lah. So, sekarang ini mudah sangat letak lah sesama Muslim sini. Antara satu pertubuhan dengan satu pertubuhan, walaupun sama pertubuhan dakwah pun kadang tidak ngam jemaah sekalian sekarang ini. Pertubuhan ini, oh ini NGO apa? Oh NGO ini untuk menegakkan Islam. Yang ini apa? Islam. Masing-masing menegakkan, tapi kadang gaduh. Ya, sinikal lah. Itu kadang macam mana? Apa yang diperjuangkan ya? Jadi saya pernah mengalami itu lah. Mulai dari tahun 75 tu saya dah mengalami. 75 hinggalah 80, awal 80-an. Gaduh isinya. Ini pergi ke pertubuhan ni, gaduh dengan gaduh. Jadi dah macam waktu tu ya ikut-ikut lah. Tapi lama-lama penat sendiri. Ya tak penat macam mana. Kita lalu dekat masjid yang itu baca tahlil, kita baling batu. Kudung. Lain kali pula kita lalulah depan masjid yang mungkin wiridnya tak kuat, kita baling batu. Lah dalam hati saya, sampai tak boleh tengok lah macam tu. Tapi sekarang mereka ni, walaupun fahamnya sama, mereka sudah boleh berbesan. Ya Alhamdulillah. Jadi saya sudah hatam macam tu. Gaduh tu sudah hatam. Seperti kan sekarang mereka yang dahulu berbeza pendapat, tok nenek moyang, anaknya sudah boleh berbesan, boleh berkahwin sama. Walaupun fahaman dari segi agama masih berbeza. Ya, fahaman yang kecil-kecil tadilah. Yang sini, yang furu'iyah tadilah. Yang furu'iyah. Dan mereka tahu tidak ada manfaatnya. Kejiran sangat penting. Bersahabatan sangat penting. Ukhuwah Islamiyah minimum. Kalau kita belum mampu ukhuwah wataniyah. Kalau sudah ukhuwah Islamiyah, kemudian wataniyah, basyariyah. Persaudaraan berdasarkan manusia. Asal makhluk itu namanya manusia, kita wajib menghormati, menghargai, tidak boleh menzalimi. Tapi lagi-lagi itulah, jangankan ukhuwah wataniyah ya, perpaduan negara, sesama Muslim pun belum ngam. Walaupun parti sama, Muslim lain juga masih gaduh juga. So macam mana? Subhanallah. Ini penting bagi saya, sangat-sangat penting. Kenapa? Perkara yang sangat penting, tetapi manusia ramai mengabaikannya, sehingga dalilnya, hadisnya sangat banyak. Sangat banyak sungguhlah hadis tentang kejiranan dan persahabatan ini. Ya. Tapi lagi-lagi, saya ulangi, sebelum Nabi menyampaikan banyak hadis itu, sebenarnya Quran sudah ambil berat. Yang ini dalam An-Nisa 36 itu. Tengok susunan dia. Allah menyenaraikan perintah-perintah ketetapannya dalam satu ayat. Maknanya yang Allah sampaikan di saat itu semuanya penting belaka. U'budullaha, sembahlah oleh kamu Allah. Itu perkara yang sangat penting tu. Kamu mesti hanya menjadi hamba kepada Allah saja. Itu kan inti agama kita. Foundation yang paling kuat. Dan walaupun kamu sudah menyembah aku, kata Allah, wala tusyriku bihi syai'an, kamu jangan syirik. Bukan yang penting sembah Allah, tapi yang selain Allah pun disembah, tak boleh juga. Ini sangat penting ini. Ini ajaran setiap nabi, yang diwali setiap nabi. Kemudian, cukupkah hanya mengisahkan Allah semata-mata? Oh, tidak cukup. Wabil walidaini ihsana. Dan dengan ibu bapa ihsanan, buat baik. Ini dalam hadis sebelumnya saya telah jelaskan. Kenapa pakai bi, bukan ila, bukan lam. Kenapa pakai ihsanan, bukan ma'rufan, bukan khairan. Saya sudah jelaskan. Cukupkah hanya berbakti pada mak bapak saya? Oh tidak, Allah kata wa bidil kurba. Ingat ya, wa itu mutlaqul jam'i jemaah sekalian. Mutlaqul jam'i. Banyak benda, banyak perkara, mungkin 2, mungkin 3, mungkin 4. Semuanya berbeza tapi tak boleh dipisah. Wa bidil kurba, yang kerabat, orang yang punya hubungan kerabat, ya adik-beradik, bukan nasab lah kerabat ini. Itu pun kamu kena ihsan juga. Apakah orang hanya seorang itu
cukup bila sudah berbakti pada mak bapak tapi tidak ngam dengan adik-beradik, tidak cukup. Itulah. Bila dengan adik-beradik sudah baik juga ihsan, cukupkah? Belum. Allah kata wal yatama. Kamu juga mesti wajib ihsan kepada anak-anak yatim. Karena keyatimannya ya, bukan karena kefakirannya. Yatim karena keyatimannya, bukan karena fakirannya. Karena belum sebut yatim dalam Al-Quran tidak semestinya miskin. Dalam Al-Quran pun, surah An-Nisa ini pun, bila cerita tentang yatim tu, yatim yang kaya. Walaupun di negeri kita ini, bila yatim biasanya miskin. Cukupkah bila sudah ihsan pada yatim? Belum cukup. Wal masakin. Orang-orang miskin. Itu pun adalah disantuni, ihsan juga. Yatim, miskin, ya mungkin tidak punya hubungan nasab dengan kita. Sebab yang hubungan nasab dengan kita, dzil qurbah tadi. Setelah itu cukupkah? Oh tidak. Wal jari dzil qurbah. Allahu Akbar. Jiran. Jiran kita. Yang dekat. Wal jaril junubi. Jiran yang jauh. Wasahibi bil jambi. Tadi dalam hadis pun ada jiran, dalam hadis pun ada akhun li jarihi wa li akhihi. Jiran, sahabat, wabnis sabil. Wa ma malikat aimanukum innallaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Ringkas kata, jika kita memahami uslub Qur'aniyah, ya mas sekalian, susunan Al-Quran ini luar biasa ya. Maklumat yang diberikan oleh Al-Quran bukan hanya dari segi kalimatnya, tapi juga daripada uslubnya. Bagaimana tidak pentingnya berjiran, berukhuwah, menjaga hak jiran, berukhuwah. Sedangkan Allah menyampaikannya, yakni dalam satu ayat dirangkaikan dengan mengisahkannya. Jadi dalam ayat ini jangan dikira begini ya. Oh, yang penting kita menyembah Allah dan tidak syirik. Yang lain kurang penting. Tidak boleh. Yang penting dalam ayat ini yakni kita mesti mengisahkan Allah, jangan syirik dan bakti pada mak bapak. Setakat itu aja. Tak boleh. Kena sambung sampai habis. Sebab selepas baca habis semua, ujungnya tengok. Innallaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allah benci sungguh pada orang mukhtal dan fakhur. Siapa orang mukhtal dan fakhur? Mukhtal dan fakhur yakni orang yang mengabaikan perintah-perintah Allah dalam ayat ini khasnya. Orang yang tidak menyembah Allah itu mukhtalan fakhur. Orang yang menyekutukan Allah, orang yang menderhaka pada mak bapak, orang yang tidak mengisi, semuanya itu. Jadi saya katakan tadi, jika sekiranya lah Nabi tidak bersabda dalam banyak hadis, katalah jika hadis itu tidak ada, yang ada hanya satu ayat ini sahaja, itu pun sudah jauh, sudah sangat-sangat mencukupi bagi kita untuk berbaik-baik dengan saudara mara, dengan jiran, dengan kawan. Jika sekiranya tidak ada hadis, apatah lagi hadis tentang kejiranan dan ukhuwah Islamiyah sangat banyak. Bukankah itu maknanya perintah itu menjadi sangat penting? Yang keduanya, tadi saya katakan satu di antara rahsianya, perkara-perkara perintah agama yang dalilnya sangat banyak. Rupanya satu di antara rahsianya, ramai manusia yang tidak mengambil indah. Ramai tidak, sehingga diingatkan banyak kali. Diingatkan banyak kali. Baik, itu dari segi hadis. Jadi artinya dari segi hukum, dari segi dasar, dari segi alasan, dalil tidak perlu dipertikaikan. Kewajiban menjaga kejiranan, menjaga persahabatan dari segi dalil tidak perlu dipertikaikan. Sangat-sangat kuat. Dari Quran ada, daripada hadis Nabi pun ada. Daripada hadis Nabi pun ada. Dan jumlahnya tidak sedikit. Jumlahnya tidak sedikit. Bahkan ada hadis yang, macam mana ya nak memahami hadis yang seperti ini?
Jamaah sekalian, ganjaran terbesar yang Allah sediakan bagi hambanya yang dikasihi, yakni surga. Ya, ganjaran terbesar di akhirat itu yakni surga. Dengan pelbagai nikmatnya lah tentunya. Dalam sebuah hadis riwayat Imam Ahmad dalam musnadnya, ya, Imam Ahmad dengan hadis dalam musnadnya dari Yazid, siapa namanya? Yazid Al-Qasiri. Yazid Al-Qasiri. Nabi SAW pernah bersabda kepada Yazid ini. Kata Yazid, qala li Rasulullah SAW. Nabi pernah bersabda kepada aku. Maksudnya bertanya. Pertanyaan Nabi pelik. Ya Yazid, wa Yazid, atuhibbul jannah? Awak suka tak surga? Kan pelik tu pertanyaan itu. Seorang muslim manalah yang tak suka surga? Mana yang tak ingin masuk surga? Suatu hari Nabi pernah tanya pada aku, atuhibbul jannah? Awak suka surga tak? Awak nak masuk surga tu tak? Naam, Yazid kata, ya Rasul, pastilah. Pastilah semua kita suka surga, semua kita ingin masuk surga. Rupa-rupanya Nabi beritahu, begini ya, kalau kamu betul-betul ingin masuk surga, setakat keingin semata-mata, tak boleh. Semua orang ingin masuk surga. Semua orang mohon masuk surga. Tapi setakat memohon, secara keinginan belum cukup. Kalaulah orang boleh masuk hanya dengan berkeinginan, tak ada orang masuk neraka. Lalu bagaimana ya Rasul? Bila kamu betul-betul lah nak surga, suka surga, ingin masuk surga, ahibba li akhik ma tuhibbu li nafsik. Kalau begitu kamu mesti mencintai saudara kamu sebagaimana kamu mencintai diri kamu sendiri. Masya Allah. Kan mungkin tak tahulah apa yang dibayangkan oleh Yazid itu. Ini hanya kata guru saya dulu ya. Saya masih ingat kalau pakai apa pengajar biar yang poin yang minat biasa saya jadi ingat. Kalau yang tak minat biasa lupa. Ya kalau tak minat kan mudah lupa. Tapi kalau suka minat biar ingat. Kata penyampai hadis ini penjalan. Dia kata, saya hanya berfikir katanya. Saya hanya membayangkan jangan-jangan waktu itu Yazid berfikir, ialah untuk masuk surga, maknanya mungkin Nabi akan suruh, makan daklah kamu, rajin-rajinlah qiyamul lail. Mungkinlah yang dibayangkan. Atau hendaklah kamu, ialah ibadah-ibadah yang biasalah. Tapi rupanya Yazid tak terbayang itu semua. Dia tak pernah membayangkan yang Nabi akan beritahu ini. Rupanya lah, untuk benar-benar ingin masuk surga, kalau ingin masuk surga, yakni cintailah saudaramu sebagaimana kamu mencintai diri kamu sendiri. Kembali pada kata pensyarah tafsir saya tadi. Jangan-jangan waktu pada zaman Nabi pun ukhuwah Islamnya itu juga ditekankan oleh Nabi karena masih kurangnya sahabat. Usaha Nabi pertama ketika Nabi hijrah ke Madinah, sampai di Madinah, langkah pertama yang diambil oleh Nabi mempersaudarakan. Ialah buat masjid lah, itu jelas dalam perjalanan. Tapi kan satu dan fungsi masjid oleh Nabi digunakan untuk mempersaudarakan Muhajirin dan Ansar. Sehingga Nabi pernah memberitahu orang Muhajirin yang Nabi sekarang orang Ansar nanti boleh mewarisi. Bila salah seorang meninggal, boleh yang hidup boleh mewarisinya, walaupun tidak ada hubungan nasab. Walaupun sebelum berlaku kematian, Allah sudah batalkan keputusan Nabi tadi. Sebab ahli waris mesti yang ada hubungan nasab. Tapi tetap saja orang yang dipersaudarakan oleh Nabi boleh terus berwasiat macam adik-beradik. Subhanallah, itu bagi saya luar biasa lah. Jadi Nabi membina
ukhuwah Islamiyah, menjaga hak kawan, hak jiran ni, mula awal-awal lagi dia datang ke Madinah. Ketika Nabi sudah ada hak untuk mendirikan negara sendiri. Bukan di Makkah tidak mulakan, tapi di Makkah kan susah. Kalau ada saudara yang disiksa oleh orang kafir, kan Nabi tidak boleh menolong. Orang mukmin yang lain tidak boleh beri bantuan. Paling-paling Nabi hanya bagi nasihat, sabar sajalah. Dia tidak boleh menolong, tidak boleh berbuat di Makkah karena lemah. Jadi langkah konkret yang Nabi lakukan untuk membina untuk wujudkan perpaduan umat sesama Muslim dengan jiran itu bermula di Madinah. Yakni datangnya ke Madinah, langkah awal Nabi bukan buat pasar, bukan buat pilihan raya, bukan. Disatu padukan. Ini ya, saudara kamu ini ya, kamu dengan ini ya. Dan itu bagi saya langkah yang luar biasa lah. Sungguh pun begitu. Sungguh itu rekan keutamaan Nabi pada awal semasa sama di Madinah. Nabi tak jemu-jemu mengingatkan umatnya, umat Islam di Madinah untuk terus menjaga, memupuk, mengeratkan ukhuwah Islamiyah, sama ada dengan saudara, kawan ataupun jiran. Hatta pesanan Nabi pada Abu Darda tadi kan Abu Dhar tadi kan sangat pelik sekali ya. Pesanan Nabi pada Abu Dhar tadi karena kalau kita faham untuk hari ini kan sangat pelik sekali. Abu Dhar, kalau kamu masak lebihkan airnya ya. Kalau masak sup airnya kasih lebih. Dan kamu bolehlah bagi pada jiran kamu. Tapi Abu Darda faham, Abu Dhar faham ya. Abu Dhar tidak akan memahami secara harfiah. Masak sup tulang unta, ya hanya tulang kaki, air satu baldi, lalu jiran hanya dapat. Tentu tidak begitulah. Maksudnya kalau ini kan tak terfikir ya kadang sesederhana itu amalan. Nampaknya amalan yang dianjurkan oleh Nabi untuk mewujudkan perpaduan kejiranan, yang kejiranan itu bila sempurna membolehkan orang masuk surga. Itu kan coba bayangkan ya, berbaik dengan jiran itu amalan yang membolehkan orang masuk surga. Tapi untuk menciptakannya rupanya dengan amalan yang sangat sederhana. Ya, masak ya itu tom yum lebih sikit, lalu jiran bagi airnya. Coba bayangkan. Kadang saya berfikir, atau justru kerana nampaknya remeh ini sehingga ramai orang meremehkan? Jangan-jangan begitu. Jadi agama perlu difahami dengan cerdas lah. Kalau faham apa tidak dia dengan cerdas, ya akhirnya benda yang sebenarnya sangat mustahak akhirnya diabaikan. Sebab bayangkan ya, surga itu tempat yang sangat mulia. Untuk masuk surga, Nabi kata bagi tahu cara-cara. Satu di antaranya yakni mencintai jiran, menyayangi jiran, mencintai kawan. Itu syaratnya. Dan untuk mewujudkan kecintaan kepada jiran, kasih sayang pada jiran, kejiran yang sebenar-benarnya, satu di antara amalan, bagilah air kuah tu. Kan sesederhana itu, seringan sederhana itu, tapi tentu bukan remeh ya, bukan remeh. Hanya tadi katakan jangan-jangan karena yang disampaikan oleh ini nampaknya remeh sehingga ramai orang yang tidak mengambil berat. Sebab alah bagi apalah, suruh kasih air je takkan. Itulah yang hendaklah kita fahami dengan cerdas bahasa agama ini. Kalau tidak fahami dengan bersungguh-sungguh, ya hadis ini, sebab hadis ini hadis amalan ya, bukan hasil pemahaman. Dipanggil termasuk hadis amali, perlu diamal, bukan difahami, bukan hadis teori, bukan hadis teori. Ya. Sebab biasanya ialah belajar ilmu yang bersifat teori ini biasanya lebih menarik daripada yang bersifat amali. Sebab kalau bersifat amali kita dibebani, kalau teori kan tidak. Sebab itu kalau cerita tentang teori biasanya orang lebih minat daripada yang beramali. Contohlah kalau punya
ceritalah apa maknanya, cerita tanda-tanda kiamat terkini yang sedang berlaku. Oh, saya yakin nanti pendengarnya masih ramai. Tanda Ya'juj Ma'juj, bahawa Ya'juj akan segera muncul. Wah, itu pasti ramai itu pendengarnya itu. Yang agak inilah, yang agak kisah sebenar, yang muktabar, perkawinan Nabi Sulaiman dan Bilqis, pasti ramai pendengarnya. Tapi kan tidak penting ya, yang sikap penting ya, yang tidak penting. Yang fi'liyah, yang amaliyah yang perlu diutamakan. Baik, itu ya mas sekalian, sebagian kejelasannya. Saya tidak sempat menyampaikan syarah dan bayannya sebenarnya. Saya hanya menyampaikan hadis-hadis berkaitan dengan ya, saya sebab di sini paling tidak ya, saya ada kesimpulan tentang ukhuwah Islamiyah dalam kejiaran ini. Paling tidak yang diamalkan 4 perkara, 4 perkara berdasarkan Al-Quran dan hadis Nabi SAW. Minimum 4 perkara untuk menciptakan ukhuwah Islamiyah. Saya tidak sempat menyampaikannya. InsyaAllah nanti saya akan sampaikan 4 perkara yang berdasarkan Quran hadis, bagaimana menciptakan apa yang disabdakan oleh Nabi tadi. Mudah-mudahan diberkati. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal insana fi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.